Siman aki mi hasi un bishita na Directie Onderwijs, na departamento, unda mi a pidi tambe pa tur e empleadonan por ta presente. Nos a proost un rato ku un druif, esei ta ta anteayer mainta. Simbolikamente a gradisí nan pa nan trabounan desplegá den 2023, pero a konta tambe e vishon i e rumbo ku nos ta bai pa 2024, pidiendo nan nan suport den esaki. E ta un dje departamentonan hopi vital pa ku enseñansa, pero mas ku klaro na final mi a presentá un sorpresa hopi agradabel pa nan i lo mi konta esaki. Na final a informá nan ku tantu e formatierapport pero tambe e instellingsbesluit nobo pa Directie Onderwijs a keda aprobá i ta bálido desde 1 di yanüari 2024. E meta primordial pa esaki tabata pa elevá, hisa, Oumentá e efektividat i e efisiensia di Departamento di Enseñansa. E ta un trayekto largu. Na 2017, yanüari pa ta eksakto, e rapòrtnan aki a bini kla. Lamentablemente, minister di turno e tempu ei no kier a tuma un desishon òf no a tuma un desishon. E parti aki na luna di desèmber aña pasá 2023 a yega riba mi lèsenar e konsèptrapòrtnan di formatierapport pero tambe e instellingsbesluit. Nos a tuma desishon riba esaki manera semper mi a bin ta bisa, goberná kere men tuma desishon, esaki sigur ta pa un bon kousa. Nos a perkurá pa atender esaki i bai ministerraad kuné, a present'é dilanti ministerraad promé ku Pasku. Mi ta gradisí tambe tur kolega minister ku a aprobá esaki finalmente, unda desde 1 di yanüari 2024 Directie Onderwijs tin a pasa dor di e proseso i tin su formatierapport nobo aprobá i su instellingsbesluit nobo aprobá. Masha masha pabien na e departamento aki ku sigur ta signifiká inmenso pa enseñansa den su totalidat i mi por a sinti tambe e alegria den e sala ora ku mi a raportá esaki, komokiera ku na sèptèmber 2021, ora mi a wòrdu poní komo minister di Enseñansa i Deporte, mi a hasi un bishita ofisial serka e departamento aki, mi a puntra nan kiko ta nan prioridat i klaro riba nan lista e prioridat unu tabata e proyekto aki. I awe nos por ta kontento ku den 2 aña di tempu nos a logra esaki.